Pamargin pujawali ring Pura Mertasari, Rempoa, Bintaro, Tangerang Selatan, kamargiang daweg purnama sasih sada. Ketua PHDI Provinsi Banten, Ida Bagus Alit Wiraatmaja, nyarengang umat Hindu mangda nginggilang asil pamutus pemilu sajeroning ngardi Indonesia sane trepti. Panyatusan umat Hindu sajebag Jabodetabek sampun ngosekin wewidangan Pura Amerta Sari Rempoa Bintaro, Tangerang Selatan, sajeroning ngamargiang pangubaktian pamargin pujawali sane kaping pesasur. Pujawali kapuput antuk Ida Pandita Darma Putra Paseban. Pamargin pujawali taler karauhin antuk para sesepuh wiadin tokoh-tokoh umat Hindu sane tiosan. Pamargin pujawali karuntutin antuk pamargin bakti sosial saha parikrama matamba gratis sane kabuatang majeng umat sane tiosan, nganutin ring konsep Tri Hita Karana, mawinan samian baga prasida rumaket saha sukerta. Silih tunggil Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia Provinsi Banten, Ida Bagus Alit Wiratmaja nyarengang samian krama Hindu ring Indonesia, mangda nyanggra pamargin pangumuman asil Pilpres wiadin Pileg ring tanggal 22 Mei sane jagi rauh, kawentenane prasida trepti antuk nginggilang asil pemilu nganutin undang-undang sane wenten, saha mangda sampunang pamikolih pemilu raris ngaonang karumaketan wangsa panegara. Papat pilar demokrasi minakadi Pancasila, Undang-Undang Dasar 1905, NKRI, Bhinneka Tunggal Ika, prasida sayan kukuh. Sekarang ini menjelang pengumuman hasil Pilpres dan juga Pileg, ya, bagaimana tanggal 22 Mei itu bisa berlangsung dengan aman. Dan kita tentu umat Hindu mendukung apa pun pemerintah sebagai guru wisesa, ya, di Hindu, bahwa kita mesti menghormati hasil pemilu, ya, tentu berdasarkan undang-undang yang ada, mengikuti ketentuan yang ada, ketentuan hukum yang ada, kita menghormati ketentuan hukum ini, jangan sampai hasil pemilu ini justru memecah kita. Iya. Pamargin pujawali Pura Amerta Sari Rempoa sane kaping pesasur puniki taler kategepin antuk penabuh ibu-ibu Sanggar Merta Sari miwah makudang sesolahan wali. Saking Jakarta, Ketut Sumadiasa nguningayang.